cungnung bik kan Pathian hmin sunglawi sin ko seh. Amen. Bawipa Pathian a ṭha tuk lawmmam. Tuzarh Thuthang Ṭha in hlawmtu ding hi Saya Dar Lian Thang, Saya Thangpi, an nu, Nu Van Lal Hnem, Hnemte, kan farnu, kan naunu te, Siani nupa hi, hi Shalom Ministry ah in ṭanpi ringringtu an si. I an hmin ka run than ṭheu hi, ka rel ṭheu bangin an hrang i thlacam ding. Saya Dar Lian Thang, Saya Thangpi te innsang hrangah thlacam kan bawm ding. Tuzarh anih in thlarau rawl in dar zik a si hi. Tuizarh a si thokin Thuthang Ṭha Johan sung kan fehpi ding. I tuikum sung, tuhmai thla cun kum cem si mai i, tuikum sung cu hi Johan Thuthang Ṭha kan fehpi ding i, kan ṭheh lo ding, kum thar lam hman kan peh ṭul men ding. Tuizan kan hlawm awk ding cu Johan part 1, thuhmaihruai, Thuthang Ṭha Johan part 1, thuhmaihruai, part 1, part 2 ti kan ṭhen vivo nak san hi thungaithlak a ngai ahcun study duh hrangah a sang sang ten kan sim vivo theih tawk cun tina a si. Thlacamnak kan nei hmaisa pei. A sunglawi bikmi Bawipa nung le thianghlim upatnak, thangṭhatnak kan lo pek. Kan lungawi tuk lawmmam. Shalom Ministry hmangin na fale pawl in cawm ringring i ramsung ramleng, leikil li fang suak deng suakin, Hallelujah, mi tampi in piantharnak an ngah phah i, mi tampi in van lungawinak an ngah phah i, mi tampi in taksa damnak an rak ngah phah ringring. Hallelujah, Bawipa na hmin sunglawi sinsin ko seh. Sunlawinak, upatnak, thangṭhatnak kan lo pek. Tuizarh hi Saya Dar Lian Thang, Saya Thangpi te innsang in thlarau rawl in dar. Lungawi tuk Bawipa, ani hi, ani innsang hi kum thumnak lai in cawm thlang thlarau rawl a va sunglawi tete em. Aw Bawipa, an innsungsang le an hnaṭuannak ah hlawhtlinnak in peksak awla, an fale tlunah tuah Philippine lamah an fale unau hnih tla ca zirin an um. Aw Thlarau Thianghlim, thiam theinak hlawhtlinnak pe hram aw. An nupa le an hnaṭuannak kip khalah na kutcak lang sin seh. Sermon ngaitu zate hnenah Calvary damnak thleng hram seh. Vanlam lungawinak a takin tlung hram seh. Hallelujah, Bawipa. Tuizan in Thuthang Ṭha Johan sung kan lut thlang ding. Nangmah in hruai in thluasuah in peksak vivo hram. Bangzet le caan peh i datpung video in zaih ringringtu na fapa Simon Pa Sangte i innsungsang le amai nunnak khalah thluasuah thar, lungawinak thar thleng hram seh. Hallelujah, Bawipa, kan ngai ding Thuthang Ṭha siseh, kan nunnak ziangkim na sunlawinak in hmansak hram. In rundamtu Bawipa Jesuh Khrih hmin in thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Thuthang Ṭha Johan part 1, thuhmaihruai. Kan Bible thukham thar Matthai, Mark, Luke, John khal in hminsinnak an nei thluh. Bible in, mithiam pawl in hminsinnak an tuah thluh. Leilung tlun ṭhimnak ah leilung tlun rampi khal an ram hminsinnak an tuah. America le Germany in muvanlai khi America ram hminsinnak, German ram hminsinnak tin an tuah muvanlai. Russia cun savom an hmang. Cuihsin Japan cun savom vek, savom vek phun ui tumpi khi Japan symbol ah an hmang. Cusin French cun arcang an hmang. Malaysia in tlavang an hmang. Tuluk in dragon rulpi an hmang. Norway le Sweden in zukneng an hmang. Thailand in sai an hmang. Kawlram in kiosa an hmang. Laimi in vapual ti vekin symbol kan nei thluh. Bible khal Matthai si le vancungmi tin an hminsin. Vanmi in, vanmi in tin a thok ih Marka cu kiosa tin symbol an tuah ih Luke cu cawcang, Johan cu muvanlai. Ziahso muvanlai an ti ti le, ani cu lei ih vokvak si loin tlunlam in a vun thlir ti bangin Pathian thutak thuk cuang sang cuangin Johan cun a lak. Curuangah tlun sangpi zammi muvanlai in emblems an tuah. Kawhdan. Matthai, Marka, Luke. Hiangah hin Marka ngan a si hmaisa bik ih Marka ih nganmi kha Matthai le Luke in an la tam bik, a bang aw bik an ti ruangah hi pathum hi Synoptic Gospel an ti. A bang aw mang, a bang aw deuh thawmi Thuthang Ṭha tin an ko. Synoptic Gospel tin an ko. Cule Matthai, Marka, Luke hi te pathum theihfiangnak ding ih a tawhfung cu Johan a si tiah John Calvin in rak sim. Matthai theihfiang duh ahcun, Luke theihfiang duh ahcun, Marka theihfiang duh ahcun, a hram muril bik a tawhfung cu Johan hi a si. Johan cabu tiah John Calvin in a rak sim. Cuih sin kawhhran pa a simi Bishop Clement, Tertullian le Origen te pawl cun hi Johan bu hi Thuthang Ṭha bu, Thutak bu, Thuthang Ṭha bu tiin Book of Gospel, Book of the Truth tiin an rak ko. A danglam cuang, a thuk cuang. Ziang si a pathumnak ah a thuk cuangnak ti a si le, Matthai cabu cu Jesuh a ngannak ah Abraham in a thok, Matthai bung 1 cang 1. Sinain Abraham cun, sorry, Johan cun Abraham um hlan pi in a ti. Johan bung 8 cang 58. Ka nolh ding. Matthai cun Jesuh thu a ngan ah Abraham in a thok. Abraham in Isak a hring ih, Isak in Jakob a hring ih, Jakob in tiin a peh vivo ih, a feh vivo ih. Johan cun Abraham um hlan pi in tiin a thok. Johan bung 8 cang 58 ah. Ropi tak si. A tir ah thu a um. Thu cu Pathian hnenah a um. Cuih thu cu Pathian a si tiin thok cu maw Johan cu? A tir ah thu a um. Thu cu Pathian hnenah a um. Cuih thu cu Pathian a si. Ruat awla. Abraham in a ti. Marka cun ziang tiin a ti ve ti le a thoknak ah, ziang in a thok ve ti le, Profet Isaiah ih a rak sim bangin a ngan thok. Matthai bung 1 cang 1 in cang 3. Fala thianghlim lam in a thok ih cutin. Cuih sin Luke ve thung cun Theophila, Theophila in a rak thok. Ka bawipa Theophila a ti. Matthai le Mark le Luke cun an cangannak ah minung in an thok. Abraham in, mithianghlim in, Theophila in an thok ih Johan cun Pathian in a thok. Van lam in a thok. A cangan dan hi a thuk hleice, a muril hleice, a kherh danglam hleice. Cuihsin Synoptic Gospel pawl cun, Synoptic ti tikah Matthai, Mark, Luke ti kan hminsin pei. Synoptic Gospel ti le hi pawl cun sersiammi in an thok. Johan cu sersiamtu in a thok. Va danglam ve. Sersiamtu in a thok. Hi cabu tla Thuthang Ṭha Johan sung ih mana timi ka rak suah zo kha. Sami hna 300 le ti a nei nan um hnuai hni men thei. Matthai cun Jesuh minung sung ihsi a rung suahnak a rel ih, Johan cun Pathian minung a rung cannak tin a ngan ve thung. Cule a danglamnak Matthai le Mark le Johan in an sim, ka ti, Luke in an sim lomi a simmi cu Kana mopuai. Kana mopuai hi Matthai, Mark, Luke in an sim lo, Johan lawng in a sim. Cuihsin bung 3nak ih Nicodemus thu kha midang in an sim lo, Johan lawng in a sim. Bung 4nak ih Samaria hlawhhlang nu ih thu khal Johan lawng in a sim. Cuihsin Lazarus thawhsalnak thu, Jesuh ih a kaihthawhnak thu khal Johan lawng in a sim. Dungthluntu pawl ke a kholhnak bung 13nak khal kha Johan lawng in a sim. Bung 15nak ih capit hri ka si, nannih a ṭek nan si, it a tinak khal Johan lawng in a sim. Bung 17nak ih Jesuh ih thawhsalnak thu khal Johan lawng in a sim. Cuihsin thawhsal hnuah Peter thu a suh ciamconak kha Johan lawng in a ngan. Cule Thomas hnenih a thusimmi, a thusuhmi khal kha, a thurelmi khal Johan lawng in a ngan. A danglam hleice. Cule an simmi, Matthai sim dahmi, Mark ih simmi, Luke ih simmi, Johan ih simmi, Jesuh thu an simmi maw? Matthai cun Jesuh ih Messiah sinak le Israel siangpahrang a sinak hi a rel rero. Jesuh ih Messiah sinak le siangpahrang a sinak. Mark cun Jesuh cu renmi si loin riantu ih a rung suah dan thu a rel tam. Marka bung 10 cang 45 ṭhimnak ah renmi si loin mi riantu si dingah ka ra, not to be served but to serve. Renmi si loin mi riantu dingah ka ra, curuangah nannih dungthluntu pawl le i zumtu pawl cun keimah bangin a ti, mi riantu, server a sinak thu a rel thuk, a rel tam, midang an rel lomi maw? Cuihsin Doctor Luke cun Jesuh cu minung a sinak, cule milai fapa cu, milai fapa cu, milai fapa cu, ṭhimnak Luke bung 19 cang 10 vek ta. Mi fapa cu a hlomi pawl hawl ding le run dingah ra ti vek. Mi fapa, milai fapa a ti leuhleuh ih minung fapa le minung a rung cannak thu in a rel rero. Johan cun Pathian a sinak a tarlang vivo. Jesuh Pathian a sinak a tarlang. Marka cu AD 65 in 70 karlak ih nganmi a si. Luke cu AD 70 in 80. Matthai cu AD 80 in 85. Johan cu AD 90 in 110 karlak ih thuhla pawl cumi ih nganmi a si tiin sim a si. Marka ngan a si hmaisa bik, cuihsin Luk, cuihsin Matthai a ngan nan cun maw, Johan a neta bik. Ziangha danglam ih a ngan ke aw tiin Baibal thiam pawl in an zoi, an zoi. Mi theih bang a ngan, ziang a ti pei. Midang an sim rero mi ka ngan ahcun thu a thuah tuk pang ding ti a phang tla si thei an ti. Baibal thiam hrekkhat in khinah Johan a cemnak lamah Jesuh ih thu hi ngan zik si sehla, tifinriat ti cati ih cang hman in daih lo ding ih, thinghnah hmuahhmuah cahnah ih cang ding khal in a daih lo ding a ti. A tam tukmi bang aw ngan rero, danglam ngan a ṭha sawn ding. Mi in a zumtu pawl an theih fiang, an theih thuk, an theih tam theinak dingah tiah a zoi a si thei, tiah Baibal thiam hrekkhat pawl in an ti. Hrekkhat in Jesuh awm hneng ih i that ṭheu a si tikah Bawipa Jesuh in danglam cuangin a hnenah a phuang aw. Thuk cuang, sang cuangin dungthluntu dang pawl sarcin an thi, an thihnak hmun dangdang ah. Sinan Johan cu Patmos tikulh ih an thlak lai ah Jesuh a hnenah lar aw ih Thuphuan ngan dingin a fial. Neta bik, Baibal ih neta bik. Cucu Johan a nganter. Hihi a danglamnak pawl a si, ti a si. Synoptic Gospel cun vancung uknak le Pathian uknak an sim. Vancung uknak, Pathian uknak ti hi an sim tam. Johan cun kumkhua nunnak ti a sim. Kumkhua ih kumkhua nunnak thu a rel tam. Ka rel sal ding. Hmuhsaknak ah Matthai cun vancungmi, Marka cu kiosa, Luk cu cawcang, Johan cu muvanlai ti hminsin a si. Hihi a danglamnak ka nolh ding. Thuthangṭha Johan hin minung thu a rel thok lo lawlaw. Mari ih thu a rel lo, Joseph ih thu a rel lo, Jesuh a suah dan lam a rel lo. Pathian nung rori a sinak in a thok. Van lam ihsin a thok. Pathian nung ropi a sinak lam in a thok ih amah lo in nunnak um thei lo. Amah lo in tuah thei kan nei lo. Amah lo in si theinak kan nei lo, ti pawl. Cuihsin midang an sim lomi thutak nunnak lamzin amah lawng a si thu. Tuukhal tuuṭha le tuu sangka a sinak thu, nunnak sang a sinak thu danglam takin a kherh vivo. Curuangah Thuthangṭha Johan hi ka rel zo bangin kawhhran pa pawl in Thuthangṭha muril bu, Pathian thutak bu ti tla an ko ih John Calvin cun Marka, Matthai, Luk theihfiangnak ding ih tawhfung rori a si, tiah a rak rel. A danglam a sunglawi tuk. Hihi thuhmaihruai tuzan ih kan hlawm awk theimi a si. Bung 1, bung 2 ah kan peh vivo ding. Bung 1nak hmanah sermon tam nawn a um. Thuthangṭha kan ngaimi Bawipa in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Johan Thuthangṭha ih umzia kan theihthiam ih, Thlarau Thianghlim ih sim ngahmi kan si ih, Jesuh ih sinak kai ngahtu, pom ngahtu, co ngahtu kan si deuhdeuh theinak dingah kan Pa kan Pathian, Fapa Pathian, Thlarau Thianghlim Pathian ih duhdawtnak, zaangfahnak, lamhruai thutak theihternak cu nan zate tlunah sanmu rengin hmun camcin ko seh. Amen. tlak lo cu suan ding dang kei ka nei lo. Sual sal i sual lo zo i cang thei lo beidong, ka ṭhatnak felnak a lem, Pathian nung tong thei um lo. Thil ṭha duh i tuah thei lo, saltang ka si e. Zaangfahnak aw, Jesuh in zaangfahnak, ka suan ding nei sun, sual sal i sual zo mi le saling let ka si aw. Zaangfahnak aw, Jesuh in zaangfahnak, ka suan ding nei sun, aupi ding aw dam sung i zaangfahnak. Pathian in dan ai aw a, a zaangfahnak in hrilsak. Dan chung ka tlin lonak le fel lonak a phor, sihmanseh zaangfahnak cun in khuhsak i in tuam aw. Ralṭhatnak in neiter i zalennak in pe. Zaangfahnak aw, Jesuh in zaangfahnak, ka suan ding nei sun, sual sal i sual zo mi le saling let ka si aw. Zaangfahnak aw, Jesuh in zaangfahnak, ka suan ding nei sun, aupi ding aw dam sung i zaangfahnak. Dan chung ka leiba in sim, zaangfahnak cun in zamsak. Dan cu ka hrangah phur i beidong in in tuah, sihmanseh zaangfahnak cun ka bawm ritpi in sawng i thin hnangam te in cawlter, Jesuh i ṭang sungah. Zaangfahnak aw, Jesuh in zaangfahnak, ka suan ding nei sun, sual sal i sual zo mi le saling let ka si.